Giêsu hâm giang mani vai chứng sung so có thi này đâu chứng ngọc phiêu ra khá bữa sức sẽ dưng xa xa bữa nạc rốt vì sinh gò bó mol vùng ni na maka vì na ni sa bố tham mana kuna kuni rốt vì sinh gò bó bin thang ni con ngô sa bố pi mana ang le thang si nai bugra tin ko to ma sa kwai na tin ko la ke thar ba ya no tui do li kai to ni samung tang mai ro ulo le na mama na kai nai tho mo to le na mana de ro ku tan su kan thang mai rong no mu tu ma de oi to bai ki ya wi thang mai wan ku na ku ni rong bi sing go tin thang ni kong no sa bo pi mana ang le thang si nai bugra in ko to ma sa kai na in fo la de thar ba ya no tui do li Tripuri bai sang maro halang bai ni yang za to ha hang gei cha te rui na ni chung ring to lo si klaron no ring mani na ya bui ta tong si di nang bai ang ba sa te nai chung kha ku na ku ni kong di si go bu nang thang ba ni kong